Tiali, no toca Lilica el Tonac. El sol ha alcanzado su cenit y nosotros hemos llegado a la 13ª casilla de la 16ª trecena. El Tonali, Matlacli, Juan, Yey, Tochtli. 13 conejo. Hemos estado durante 13 días bajo la regencia de Xolotl. Xolotl sabemos que es ese ser divino que tiene, bueno, un rostro canino y que se resistió al sacrificio y fue perseguido por Ejecat hasta que finalmente terminó en la hoguera. Pero en ese caminar, en ese ir huyendo de su destino, bueno, nos dio un maíz doble, un maguey doble y también a un ajolote. Hoy estamos con la compañía de Tochtli. Miren, aquí está mi amigo el conejo. ¿Y saben qué trae? Aquí en su vasija, pulque. Ya me ha convidado un poco y bueno, vamos a través de este pulque vamos a conectar con lo divino. Porque recuerden que la regente de este signo es la señora Meyahual, la gran planta preciosa del maguey, que no solo nos da su savia, sino que nos da de sus pencas fibras maravillosas con que hacernos un textil. Y también, bueno, sabemos que la utilizamos en la cocina, son carnosas esas pencas grandes del maguey. Y nos da en la punta unas espinas que nos sirven para el autosacrificio. La planta está así con las ramas, bueno, no las ramas, las hojas, ¿cómo se podrá decir? Los brazos de la planta están elevados hacia el cielo, están las puntas así abiertas, agarrando la energía del aire. Miren acá se hizo presente Hecat. Bueno, entonces esas puntas están cargadas de tona, del tona del día, del tona de la noche, porque es una planta que se nutre del sol, del viento, de la tierra, del agua. Es muy poderosa y alimenta a los 400 conejos, que decir 400 es decir tantos como las estrellas. Cada uno somos un conejo que alimenta a Meyahual y bueno, hay muchas formas de ser borrachos. Salud. Salud, conejito tlachiquero. Y decía yo, 400 conejos son tantos como estrellas en el cielo. Y en este cielo maravilloso vamos a tener en la noche esas estrellas, porque la acompañante del numeral 13 es Citlalinicue, la de la falda de estrellas. Y también tenemos como señor de la noche a Xutecutli, el fuego alquímico, ese que transforma a todos en soles. Bueno, yo les traigo aquí algo relacionado con este tonali y espero les guste. Dice, Matlacli Wan Yey Tochtli, la danza de las estrellas. En la vasta noche donde el dios del viento Ejecat susurra secretos antiguos, bajo la falda de Citlalinicue el cielo se despliega como un manto de estrellas bordadas, cada una un latido del cosmos, cada centella un susurro de la diosa. La planta del maguey que se alza con la dignidad de un guerrero, florece en un acto de resistencia y entrega, como el corazón de un pueblo que en su fecundidad busca la transformación. Hoy yo mismo soy este conejo, el conejo en la cara de la luna, el Tochtli tlachiquero, la encarnación de la creatividad que se abre paso entre las sombras. En este tonali donde Xolotl, el señor de la transmutación, despliega su esencia divina de Venus vespertino. Nos encontramos inmersos en un ciclo de renacimiento. Los 13 cielos nos observan y en cada uno de ellos las deidades se enmascaran, mutando en formas que desafían la comprensión. La hermosa Meyahual, madre del pulque y del deleite, nos nutre con su savia mientras el aguamiel fluye como un río de estrellas. Beber de su esencia es conectar con lo divino. Es un canto de alegría que sana las heridas del alma. Las pencas, esa era la palabra que buscaba hace rato, las pencas del maguey, fibras celestiales, se convierten en manto que adorna a la reina de las estrellas mientras danzamos, hijos de la fecundidad, en un abrazo eterno con nuestras diosas. Así, bajo la esencia de Matlacli Yey Tochtli, se descubre uno fecundo. Hoy yo he perdido la materialidad, mis huesos son cenizas danzantes en el fuego de Xutecutli, el alquimista del tiempo que consume y renueva.
En este proceso la esencia del ser se transforma en luz, la energía pura se despliega como un nuevo ciclo, listo para ser vivido. Hoy soy la ofrenda en el fuego, esa que ha de tomar Xutecutli, eco de risas y de lamentos, el crisol donde la creatividad y la fecundidad se encuentran, donde cada idea brota como un maguey en el desierto, en la danza de los conejos guiados por la guacamaya verde, que es el ave que acompaña a la señora Citlalinicue, recordándonos que la fecundidad de la tierra y en la luna hoy estamos reflejados. Reside en ella el poder de crear, de transformar y de renacer en cada trecena. Nos estamos preparando para la trecena que viene. Así, bajo el cielo estrellado, me convierto en el fulgor de lo eterno, en la alegoría de la vida que se reinventa en cada latido, en cada suspiro, en cada destello de luz que nos recuerda que somos parte de un todo, que la creatividad es el hilo que une el cielo y la tierra, lo divino y lo humano. En este viaje, cada estrella es un testigo de nuestra historia, cada maguey un faro que guía nuestro camino hacia la fecundidad infinita. Y aquí en este parque hay muchos cacalomes y están cacá, cacá, pidiéndole al Quetzal que descienda, que sea en nosotros la belleza, la riqueza y el entusiasmo en este pensamiento que ha de salir brotando y volando luminoso como esas mariposas al viento, que llegue este tona a todo el rincón de nuestro ser. Porque como decía Netzahualcóyotl, ¿acaso de veras se vive con raíz en la tierra? No para siempre en la tierra, solo un poco aquí. ¿Y saben quién vino? Acá está sobre el papel una arañita. Ahí está ese hilo que conecta, esa pequeña que teje nuestra existencia. Y te voy a dedicar en este tonali una oda a la señora Meyagual, la del pulque. Salud de nuevo. En un tiempo de nebulosas creaciones, donde los dioses discutían en el horizonte, surgió la inquietud, una tristeza que se cernía sobre la humanidad, fragilidades danzando sobre el polvo del tiempo. Ejecat, el dios civilizador, con mirada de viento y anhelos, se detuvo en la tierra, donde la vida aún buscaba su esencia. ¿Qué haremos?, preguntaron los divinos dioses. ¿Cómo infundir alegría en el alma del hombre? Alguien propuso buscar un licor que despertara las risas, pero en su eco había desprecio, una falta de entendimiento del verdadero festín. Oh Meyagual, madre del pulque, guardiana del maguey, tu esencia florece en cada hoja, en el néctar dulce que brota de tu corazón. Eres más que un licor, eres la vida misma, la abundancia que danza en cada celebración, el lazo que une a hombres y dioses. Cuando Ejecat recordó la figura de Meyagual, la imagen se alzó con fuerza. Joven, radiante, rodeada de agaves la diosa, en tus manos la doble cuerda de la creación y el malacate que hila sueños, tejiendo esperanzas en la vida de los mortales. Bajaste al mundo en un acto de amor, con el néctar divino, amamantando a los 400 conejos, sembrando alegría en cada festín. Y al alzar las copas, los hombres no celebraban solo la vida, sino a ti, la diosa que les ofrecía el don de disfrutarla. Tu nombre, Meyagual, se convirtió en símbolo, en eco entre pueblos y corazones, una conexión entre lo humano y lo divino. Aún en las variaciones del mito, tu esencia perdura, la diosa que trae felicidad con cada sorbo de pulque, con cada rayo de sol que besa la tierra. En el eco de las fiestas, en el murmullo de los mitotes, tu nombre resuena, celebración de la vida misma, tributo a la fertilidad, recordatorio de que el verdadero placer se encuentra en el abrazo de la naturaleza, en la comunión con lo sagrado. Oh Meyagual,
Madre generosa, guardiana de la alegría, en ti la humanidad encuentra su aliento y su razón de ser. Y bueno, pues quiero brindar porque hoy la esencia de estas grandes diosas resurge en cada rincón del universo, se despliega en todas sus advocaciones la esencia de la gran diosa, en Citlalinicue, la de la falda de estrellas, en Mellagua, la misma planta del maguey. Hoy abrazan nuestros corazones, nuestro entendimiento se detona a través de la esencia de lo femenino. Quiero recordar y brindar a mi amiga Ro. Salud, Ro, con este pulque maravilloso. Allá hasta la tierra canaria, donde bajo la luna sobre la playa, ella es acariciada por Chalchutlicue, el mar que canta para ella como regalo por su vuelta nueva al sol. Erika y Marina, ellas entre la milpa reciben la fuerza, el tona del maíz, de Sinteot, de Chicomecoatl y toda esta sabiduría que revienta como los granos de maíz en mariposas son compartidas con su comunidad. Un abrazo a Lupita Popocat, que con orgullo lleva el fuego hasta ese volcán maravilloso, el Popocatépetl. A Elena, a Mirna, a Reina y a Claudia, que brindan su medicina a los demás. A Mar, que seguramente esta noche estará leyendo las constelaciones. A mi amiga Marlet, que ha aprendido a decodificar la montaña y sus secretos. A Graciela, Alejandra, a Malena, a Esperanza, a Azucena, a Arly, a Flor, a todas que elevan cantos de amor. Y el conjuro es el siguiente. De la hermosa Mellagua hoy me nutro, del corazón de ella bebo, aguamiel, pulque, tequila o mezcal, así me alegro y sano, con la fibra en sus pencas me haré un manto, ella me abraza y me sublima, entre danzos y cantos soy uno de sus 400 conejos, junto con este precioso que me acompaña. Esta noche, bajo el cielo estrellado, cobijada por Citlalinicue y bañada por la luz de Mestli, descubro que soy fecunda. Hoy yo mismo soy Matlacli Wan Yey Tochtli, el Tochtli tlachiquero, el conejo en la cara de la luna, la fertilidad encaminada a la creatividad en toda su expresión, la ofrenda que el fuego consumirá, perdiendo la materialidad que me ha quedado en los huesos. Mi espíritu se hace el mismo fuego. Así renaceré listo para ser una flor maravillosa en el siguiente ciclo que apenas comenzará. Para la siguiente trecena, a vivir con libertad, tonados todos, despertando nuestra esencia divina, fortaleciendo nuestro principio masculino. Salud, un placer compartir. Dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Salud, vete por un pulque. Conejito tan bonito. Adiós, Timota.